Иртнӗ уйӑхра Пӑлхарти Софийӑра иртнӗ Сурдоолимпиадӑра чӑваш спортсменӗсем тӑватӑ медаль ҫӗнсе илнӗ. Икӗ кӗмӗл тата икӗ бронза. Паян ӑмӑртӑва хутшӑнакансене тата вӗсен тренерӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев йышӑнчӗ. 22-мӗш Сурдоолимпиадӑна тӑватӑ чӑваш спортсменӗ хутшӑннӑ. Вӗсенчен виҫҫӗшӗ пьедестал ҫине ҫӗкленнӗ. Андрей Андреев ҫӑмӑл атлетикӑн икӗ енӗпе тупӑшӑва тухса малти вырӑнсене тухнӑ. Вӑл ҫухрӑм ҫурӑра виҫҫӗмӗш, 800 метрта иккӗмӗш пулнӑ. Иван Пакин вӑрӑмӑшне сиксе кӗмӗл илнӗ. Анастасия Седова бадминтонла вылять. Мӑшӑрсен тупӑшӑвӗнче виҫҫӗмӗш пулнӑ вӗсем. Анастасия Мамлина медаль илеймен. Йӗтре тӗртекенсен хушшинче пиллӗкмӗш пулнӑ. Михаил Игнатьев спортра пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн спортсменсене тав тунӑ май вӗсем ытти ҫамрӑксемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче пулнине палӑртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ спортсменсене укҫа илме май паракан сертификатсем парса хавхалантарчӗ. 2005 ҫултан пирӗн чӑваш спортсменӗсем ҫак ӑмӑртура хутшӑнсах тӑраҫҫӗ. Яланах медальсемпе килеҫҫӗ. Кӑҫал тӑватӑ медаль, тӑватӑ ҫын пирӗн хутшӑнчӗ. Бадминтон, ҫӑмӑл атлетика. Ҫавӑн пекех пирӗн хатӗрленчӗҫ ҫак вӑйӑсене дзюдоистсем. Урӑх видсемпе тоже пур пирӗн спортсменсем. Анчах пурте лекеймерӗҫ. Но шанас килет, тепӗр Сурдлимпийский вӑйӑсене пирӗн урӑх ытти вид спорчӗсем те хутшӑнаҫҫӗ те шансах тӑратпӑр. Бадминтон вӑл, ҫӑмӑл атлетика, дзюдо, урӑх вӑйӑсемпе те. Андрей Андреев спортри ҫитӗнӗвӗсемшӗн Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫӗсемшӗн орден медальне тивӗҫрӗ. Ытти спортсменсемпе вӗсен тренерӗсене Хисеп хучӗсемпе тата тав ҫырӑвӗсемпе хавхалантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров.